Meaşir el-muwehhidîn, ehlê qibletê, ehlê tewhîdê, ehlê la îlahe îllallah. Ez e wesiyeta destûra Îslamê li nefsa xwe kum li we dema Rebbê alemê dibêje, Ya eyyuhen-nas, ya gelî mirove, ittequllaha, ittequllah heqqa tuqatih, teqwayiya Xwedê Teala heqî bi xwe bigire. Gelî mumina, rojek ji rojê mubarek, ji rojê cumu'ê li vê camiya pîroz, û xeleka ji xelekê mubarek li ser îxlasê. Îna bi hûrtî em li ser nexweşiyekê ku ummet pê mubtela bê, nexweşiya kirina emel û mirov bixê minnet. Xutba me îro gelî musulmana ser rastiyê ye û ser emel ku ji Xwedê Teala re bê ortaxê Xweda di vî emelê tune bin. Navê vî xeleke han El-Îxlas. Rastî bi Xweda re. Û Xweda Ezze we Cel çi pêxemberê hatiye dinyayê, çi miletê daye cîhanê, emrî wan kiriye bi îxlasê û gotiye, Wema umirû îlla liya'budullahe muxlisîne we lehu'd-dîn. Muxlisîne lehu'd-dîn. Emrî wan kiriye şerîeta Xwedê Teala bi cî bînin û çi emelê we kirin bi ji Xwedê re bê. Ya gelî Xwedan îman û behwerî! Xweda Ezze we Cel ev şerîeta ji me re şiyandî ji zemanê Adem heta zemanê Muhammed sallallahu aleyhi we sellem. Ev şerîeta han her emrî taeta Xweda kirina Ezze we Cel naskirina wî, pêkanîna emrî wî û dûrketina tiştê Xweda Ezze we Cel qedexe kirî. Mefhûmê şerîetê, usûlê dînê ne bes mirov îsla taetê bike herekatê şeklî yan wek herekatê sîporê. Xweda Ezze we Cel haşa ne mihtacê wê mêjê ye yan ne mihtacê wê rojiyê ye wextê ku tu mena wê a heqîqî di xwe de peyda neke û wextê ku tê hindirê vê taeta han fehm neke. Armancê şerîeta îslamê Ne îslam eziyetê û meşeqetê û te'bê bînê bi mêjê yan bi rojiyê yan bi zikatê. Na, ev îbadatê ha ferd nebûne ser însana û ser cina îlla ji bo yî te'thîr û êtkiyê xwe li însana û cina bike. Û Xweda Ezze we Cel Qur'ana Kerîm de emir kiriye û gotiye, Ma keteballahu aleykum fi'd-dîni min herac. Şerîet û dîn min ji we re kiriye ne ji bo xatirê win astengiyê bînin yan win te'dariyê bînin. Na. Gelê misilmana Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi we sellem bala me dê dawiya Dunyayê, cîhanê wê hênekê ra bin halê we çawa bê. Ev hedîs Îmamê Turmuzî rîwayet kir sunnetê xwe de ji Ebû Hureyra Xwedê jê razî bê. Pêxember gotiye aleyhisselatu wesselam, Leyekunenne aqwamun axiru'z-zeman. Wê hinek însanê roja dawiya. Dinyayê rabin berî qiyametê ev ev zeman e yanî. Bila kes nebê zemanê berê yan zemanekî dî maye ev zemanê em tê de ne. Axiru zeman eqwamun yextelûne dîne bid-dunya. Dinyayê û dînê xwe tev li hev dikin. Weke çawa mirov hingiv û dimsê tev li hevdû bike, ev jî dînê Xwedê Teala û dinyayê tev li hev dikin. Yextelûne dunya bid-dîn. Yelbesûne culûd-ed-de'nî minel-lîn. Îyarê berxal xwe dikin, hingî xwe baş hesêb dikin û di nav alemê xwe baş dikin. Elsinetuhum ehlâ mines-sukker. Zimanê we şêrîn şekir şêrîntir e. We qulûbuhum qulûbu-zi'ab. Û dilê wan dilê îyazû billah dilê gura ye, ê wehş û canavera ye. Îyarê berxal wa ye, zimanê wan xweş e û peyva wa şêrîn lakin, Qelbê wan qelbê gura ye. Resûlê Ekrem hedîsa xwe berdewam dike û bi dawî dike dibêje, Xwedî Teala dibêje, Leeb'etenne aleyhim ezaben tec'elul aqile fîhim heyrana. Bije ez ê fitnekê ser wa de şiyênim ku jîr û şiyar û zanê wan û zanyarê wan nizanin ev bela dermanê wê çi ye. Wel'iyazû billah. Ya birayê min ê misilman! Dîndarî ne tu were camiyê tenê. Dîndarî ne tu zikatê tenê bidê. Dîndarî ne tu rojiyê tenê bigirê. Dîndarî ne ku terê hecê tenê. Dîndarî heyrana wî însanî me ku ev îbadatê han diyarî bin lê. Ev îbadatê han feydê lê bikin. Ev îbad ev mêje han rastiyê li ba te peyde ke. Ev nimêja han emanetê ba te peyde ke. Ev nimêja han nezra heram ji te derxe. Ev nimêja han zimanê te şêrîn bike û qelbê te temîz bike û tahir bike. Ev îbadeta han exlaqê te şêrîn û dirust bike. Hênganî ez ê ji te re bêjim te dînê îslamê te fehm kiriya. Lakin mixabin eger ev halê em îro em tê de tu bêjî ez dîndar im ev gotineha qebûl nabe. Çunku kiraseka û cewher winda bûye. Feylesûfê Frensî Roger Garaudy bû misilman piştî şoreşa Ferensa li Cezair êsîr bû û muameleta xelqê Cezair û misilmanan li gel xwe dîtin. Bû misilman kîtabek çêkir Xwedî Teala rehma xwe lê kê Rocî Garûdî got çê? Got got elhemdulillah gom îslam min nas kir berî got hinek misilmana bînim. Eger îro ne ew jî zemanê berî wî beriya 90 salî, 100 salî, 1000 salî Sehabekî sehabê pêxember îro were zemanê îro em tê de dijîn me nas nake nizanê em kî ne. Gelo wê me nas kin bi çekê pîreka yan muameleta heram yan bi xortê ku çekê wan qetiyayî yan ku porê xortê porê wan heta bin guhê wan e yan van çekê beredayî yan peyvê xiraba yan qutkirina mirivatiyê xwedîtiyê wê çi îslamê nas kê? Eger Îslamê nas kê belkî minara jî camîya nas neke, bi camîyê pêxember jî zaten minare tune nebûn. Wê bi çi bi me nas kê? Belkî bi me bi kirasekî rast kê û bi riyê me nas kê. Murad Hofmann yazkarekî Holandî ya bû misilman ew jî got Elhemdulîllah ku Xwedê Teala li min kire minnet û hîdayet. Murad Hofmann got ez bûme misilman min Quran xwend û mana Quranê min xwend berî got ez exlaqê gelek misilmanan li Ewropa bînim. Got nedibû misilman. Vêce gelê misilmana îslama heqîqî îro kêm bûye. Cewherê wê, nîvişkê wê nakê, rûnê wê na winda bûye. Ma yek rast. Yanî çi mana jêr haya însanekî li mêj bike exlaqî wî nexweş be? Însanekî li mêj bike û malê heram bixwe. Însanekî li mêj bike û însanekî vê ca fesadiyê li erdê bike. Eva exlaqê misilmana ye. Eva exlaqê Ebû Bekr haşa û Umer û Uthman û Elî ye. Eva exlaq in. Îmamê Beyheqî kitaba Şu'ab el-Îman û ji Hezretê Mesîh Îsa pêxemberê me silavê Xwedê Teala ser wî ser timamê pêxembera bin jê pirsîn ku însanê muxlis kî ye? Însanê durist kî ye? Ku însanê muxlis ku emelekî dike kar û xebatekî dike naxwazê alem bibihîzê. Naxwazê alem bîzê. Ji yekî hekîm, jîr û zane pirsîn ku însanê muxlis kî ye? Ku eyn însanê muxlis Ku başiyê xwe diveşêrê û wekî ku gunhê xwe diveşêrê. Weke îna bi hûrtî, bêje em jî em çi dikin em li Xwedê Teala dixine minnet, em pêxember dixine minnet, em li alemê dixine minnet û roja qiyametê bêje ez ê xwazim vî vê emelê ku min kirî ez herim Cinnetul Fîrdews. Vê emelê ku ez dikim. Bala te li vê hedîse ha bê pêxember çi gotiye wek Îmamê Ehmed mesnedê xwe de ji Ebû Hureyre, Bêjê pêxember gotiye sallallahu aleyhi ve sellem leyuzadenna ricalun an hewdî kema yezudul be'îru dal. Bêjê hinek zilamê roja qiyametê li ser hewzê Kewserê berra wan bidin weke berra deveha xerîb din. Kerîkî deveh were, deveheke xerîb di nav wan de bê nehelê avê xwe. Roja qiyametê nahêlin ev însan ji ummeta Muhammed, çunku gotiye eqwamun min ummetî, rîcalun min ummetî. Nahêlin ji hewdê Kewserê vexwin û berra wan jî din ji bo vê avê nevexwin. Pêxember bijê helum, bijê vegerin ji ummeta min in. Çunku diyarî li ummeta wî ne, belî ne. Bijê ya Resûlallah inneke la tedrî ma ehdethu ba'dek. Te nizarê van pey te çi kiriya? Van pey te ya Resûlallah li mêja wa kiras bû. Zikata wa kiras bû. Rojiya wa kiras bû. Ya Resûlallah şekliyat û herekat bûn. Pêxember dibêje suhqen suhqen lehum. Dibêje dûr kevin, dûr ketin, dûr ketin ji we re. Wel'iyazû billah. Îmamê Ebdurrezaq di musennefê xwe de dibêje çi? Yekî koçer hate cem Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem roja Ehudê. Got ya Resûlallah înnî ubayi'uk ez îmanê bi te tînim ez destekî dime te li ser la îlahe îllallah û tu pêxemberê Xweda yî. Wextê ku di roja Bedrê de xenîmetê kafira man, sîlahê wan, zêrê wan, firaxê wan man, pêxember her kê tiştek dan van sehaba. Hat da viyê koçerê E'rabî raşte wan firaxa ku qurban ez va navim. Got ya Resûlallah ma baye'tuke alel xenîme ez nehatim bi te re şer bikim ji bo xatirê malê dinyayê. Pêxember kenî got tu ji bo çi hatî? Zanî ji bo çi hatiye? Got qurban ez hatime got tîr û kevan li vir kevê di vir re derkevê qurban. Pêxember got çê? Got ên tesduq. Eger tu rastiyê bêjî, Yesduqkallah, Xwedî Teala armancê te bi cî bîne. Bêjî wellahî roja Uhudê hatiye, dîtine ku tîr û kevan li vir ketiye di vir derketiye. Pêxember ax ser çavê wî temîz kir got, Sedeqtallahe feseddeqekallah. Tu bi Xwedê rast bûyî, Xwedê Teala qebûl kir. Îmamê Buxarî û Ebdullah îbn Mesûd, Gotina gotiya. Got roja Bedrê Ebdullahê Mesûd got, Got peyvek min bihîst ji yekî sehabî ji pêxember re got peyveke werê xweş muezzem. Got pêxember gote sehabiya ka hûn çi dibêjin? Ev şerê yekemîn e di navbeyna dewleta îslamê û dewleta kafira. Dewleta pûtperist, dewleta biexlaq, dewleta kufr û zina û fuhûş. Ebu Bekir gotine got, Te serî kire qelbê pêxember de û sehabiya got, Meqdad ibn Eswed got, Ya Resûlallah! Got, Îzna min bide ez peyvekê bêjim. Ebdullahî Mesûd got, Lê nerî, sehaba lê nerî, got, Qurban! Got, Here şer bike. Got, Wellahî here şer bike. Em ji wê gotina ku Yehûdiya gote Hezretî Mûsa ku Îzheb ente we Rabbuke feqatîla inne hahuna qaîdûn ku ji pê Mûsa re gotin her tu Xwedî Teala şer bikin em ê li vir rûnin. Kengî we vekir em ê werin hindirû, hindirûê Filistînê. Yehûdiya werin got heca xwe bikin, min heca xwe bikin got min heca xwe nakin. Ev Yehûdiyê re ku misilmana dikujin. Te'dê li Mescîdul Eqsa dikin. Te'dê li hurumatê misilmana dikin. Te'dê li erda pêxembera dikin. Te'dê li cihê Îsra û Mi'raca pêxemberê we dikin. Got ya Resûlallah em wê peyvê ji te re nabêjin. Lê ya Resûlallah em ji te re dibêjin tu Rebbê xwe şer bikin em bi te re ya Resûlallah. Ew Xwedayê tu kirî Muhammed û dayî dunyayê. Tu berê me bidê newala mirinê em bi te re ne ya Resûlallah. Pêxember bi çavê pêxember ji kêfa hesir kiriye aleyhi selatu weselam. Van sehabê muxlis, van mirovê rast ne bi teyara û ne bi tanga û ne bi belafira şerê dewleta dikirin û dewletê Rûma di erda xwe di erda we dişkanandin. Dewletê kafira li devê deriyê Medînê û Şamê hatin şikenandin. Îro îro îmkaniyê musilmana hene ema rastî nemaya. Ema xiyanet heye. Ema qewl heqî heye. Ema zulm heye. Î heta em dijminê xwe yê hindir û rast nekin, em nikarin dijminê ji derve em rast bikin. Gelê birayê musilman, li ber dawiya vê cumûeha, min hêviyê ji Xwedê Teala Ezze we Cel eger bizreke xêrê di me de heye, bizra îxlasê ev bizreha Xwedî bê û dara dara îxlasê Xwedî bê û meyve bigire heta îman jê were hilandin, îman jê were vexwartin. Xwedê Teala Ezze we Cel kesî li ser hewdê Kewserê vala venegerînê. Xwedê Teala Ezze we Cel hefza me ji minnetkariyê û riyayê bike. Xwedê Teala teb'î îxlasê di me de peyde bike. Eqûlu ma tesme'ûn we estexfirullahe lî we lekum feya fewzekum in estexfertumullah. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أوصيكم أخوة الإيمان براي مني عزيز وقيمة أز وصيتا ودكم مقاتم الإيمان أخوة زمان شهوة وشبهتا زمان قمان وخرابية زمان فتنة بدا إنسان دقيش بويا فتنة زيادة بويا شقيق بلخي وكتابة تنبيه الغافلين ويك هاتبالي قسيدا بۆ عالەم بێژم ت ئینسانەکی باشی ت ئینسانەکی ساڵحی ئەزی چاوا زانمە ساڵحم گۆ قوربان گۆ هەرە تشتێ هندرێ خوا لە جەم عالما بێژە بێ ئەف چ دلێ مدەیە ئەگەر ت پێ ڕازی بێن ت ساڵحی. Tiştê hindirê te nerazî bin tu ne salihî. Eva yek, ku dinyayê bêne ser qelbê xwe. Wextê dinya bi te tehl bê tu salihî. Wextê dinya bi te şêrîn bî tu ne salihî. Ya siya, ku mirinê bêne bîra xwe. Eger tu ji mirinê naxwazî bimirê û tu naxwarî hizûra Xweda, wela tu ne salihî. Eger tu ji mirinê natirsê û tu zanê ku tu herî hizûra Rebbê alemê û bi dilekî eşq Xwedî Teala te efû bike tu salihî. Vêce gelî misilmana ev her sê tiştê ha jî me'el esef di me de peyda nabin. Di me de peyda nabin gelî bira. Vêce hêviya min ji Xwedî Teala Ezze we Cel, hêviya min ji Xwedî Teala ev beqiyeta mayî, ev îslamiyeta mayî, ev îmana mayî Xwedî Teala ji me re biparêzê. Xwedî Teala ji me re bihêlê înşeallah. Em ê dua kin vê roja înê Xwedî Teala duayê we, duayê başa ji we qebûl bike me bidê xatirê duayê we. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بر دعاء بكن خدي تعالى دعاء ما وقبول بك اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك يا رب سميع قريب مجيب الدعوات يا ربي تفي جماعتها دستي وافالا فنقريني يا ربي تستار خل مكة يا ربي تقولي ما عفو بك يا ربي يا ربي تخداي غفاري مع عبدي گنهكار يا ربي يا ربي برحمة خو مشاك يا ربي حسابي عملي مبمرنك يا ربي دري رحمة خو المنقرة يا ربي ما گنهكاران من پریشانه ما فريق ما فقيرة وا إنساني هستي خوار دستي مفالا فنقرنا يا رب العالمين يا ربي تقوتيت قرآن كريم دا دعاء كذا دعاء وقبول بك يا ربي چه إنسانه كي نباشا بده خاطري باشا يا ربي چه إنسانه كي ختيار بده خاطري زاروكان يا ربي چه إنسانه گناهكار بده خاطري شيخ أولياء يا رب العالمين يا ربي تبقدر جمال النافي خبكي تمصيبتها ما نخي دين مدى يا ربي حفظام الشبهة وقماني بك يا رب العالمين. خورتي ما قيزي ما ختياري ما جني ما حالي وخش بيت إيمان وبهوري يا ربي. يا ربي تسقنتي هنا تشاستنجي هنا سر مراك يا ربي. چه إنسان مبتلى بنخوشيا ونساغيان وجودا وتميز وطهر بك يا ربي. خك فرتا قنهوان يا ربي. يا ربي تحفظامش إيشا مرني بك. تحفظامش سكراتي مرني بك. يا ربي سكراتي مرني سرمو جماعتها مسفك بك. سر مسلمانا سفك بك. يا ربي حفظام جوي مزلا تعريبك. حفظام جوا معربك يا ربي. يا ربي ترحم بخي جنة خدا. ترحم نخي جهنم يا رب العالمين. يا ربي أفرا صلاتي وزراب ودجوات حفظها مشكتنا بك يا ربي. يا ربي حساب قيامتي مظنة تهتك ما نبي يا ربي. هتك ما جنبي خمر نبي يا ربي. برا ما ندي سر حوضي خو يا رب العالمين. حضرتي محمد خوش مبيري نك يا رب العالمين. يا ربي تولاتي مسلمان خير وخشيتي خي يا ربي. وين خشيهان وی بهابونهان وی قریزهان سر مسلمان فقیر راك يا رب العالمين. براتي اسلام ادنا بين تمام مسلمان دبل يا رب العالمين. خوش كبراي ما افي ديني وان هي افي حالي وأنا خوش تدري رحمه خلوان فك يا ربي. رزقك حلال وفرح بدوا يا ربي. يا ربي زاروك وان صالح بك زاروك وان توفيقه وبدخوندري يا رب العالمين. آمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقيموا الصلاة.